Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы! Туэ Удмурт йӧскалык театрлы 90 ар но удмурт телевиденилы 65 ар тырмонъёссылы сӥзьыса, туннэ дэмласьком учкыны соослэсь валче лэсьтэм ужзэс. Василий Ванюшевлэн «Мими гожтэт» поэмаезъя дасям телеспектаклез 1992-тӥ арын плёнка вылэ гожтӥзы режиссёр Василий Иванов но редактор Семён Карпов. Бадӟым книга кадь тон, удмурт музъем. Кӧня даур пыӵатэмын пушкад. Кӧня вормон но кӧня куректон музъем вылын шукыръяськиз, куашказ. Листэн листэм тон усьтӥськы, книга. Тон возьматы пыдлось выжыосмес. Мар бордысен удмурт выжы уда, кытысь потэ туэ удмурт ошмес. Тон эн жаля музъем узырлыктэ, тон сёт визьнод будӥсь нылпиедлы. Война туж лек, весь малпасько гуртэз. Тон гожты вал пичи ке но гожтэт, ас киыныд кык-куинь ке но чурен. Инмаре, Инмаре, шудмы вылэм на, атайды улэп. Асьмелэсь кулэ солы юрттэт. Шудмы вылэм на, атайды улэп. Асьмелэсь кулэ солы юрттэт. Котькуд ӵукна, гурзэс эстон дыръя, муръё ымын пӧсьтыл лопыръяку, корка ыстэ инме нылпи куара. Ми витиськом, атай. Бертод-а? Ку? Ми витиськом, атай. Бертод-а? Ку? Черсон чалмиз, жадиз шат колёса. Атай сярысь мӧзмыт кылбураса, Мими мытэ чик дышымтэ ужзэ. Бен, нылпиос, соос ни быгато мӧзмем мылэз-кыдэз сэратыны. Первой чурын ик визьмон синъён салам вера тыныд. Первой чурын ик визьмон синъён салам вера тыныд. Первой. Быдэс семья ыстэ ӟырдыт салам, нылпи чурын Мими но вераське. Нош атайлы шунды пуксён палан Мими сюлэм уг кылӥськы-иське. Мими пичи дыръяз букваосты ваньзэ ик тодыса вуиз, оло, ӧз на, тырмоз ини дышетскыны дыды. Школа ӧз ни, кӧкы витиз ӵукна. Нэнэй дыртӥз бусыез, дядяй дыртӥз базаре изьысь нуные, зарни бугоре. Изьысь нуные, зарни бугоре. Дядяй уг дырты чик но кампетэн. Нэнэй уг берты, уг, лёлёеныз. Будӥз дыды, нылпи утялтыса, кӧня муртлы нонтӥз со кушамзэ. Выжиз гинэ нылмурт 18-аз, ачиз бызиз, вордӥз ни душазэ. Берло Витя, нош собере Лида, Ваня вордскиз оже келяськыку. Атай адӟиз. Атай тодэ ваньзэс. Пушъет туссэс сьӧраз басьтӥз айы. Нӧспуль кӧло, кудӥз ке но кызэ. Стройын выллем, быдэс рад сендраын. Ма зэм но, строй. Толон бадӟым пиед ӧнералляз. Мае малпаськод? Пупыез. Басьтом ми выль винтовкамес, штыке поном флагмес, кружокъёсын кыдатомы андан кадь кужыммес. Али изе, вӧта лэся ожен. Дырын-дырын сокем сэрпалляське. Шарчи будэ атай ас выжыед. Вӧзад султоз ни, утя ай, кытӥ ке. Уйшор уйзэ атас ини чоръя. Укно куспын чассы тик-так кетэ. Тетрадь вадьсы мыкырскыса, Марья оло малпа, оло адӟе вӧтэн. Татын туж пӧсь, эзель вӧзын сюлэм шуныт куре. Тон гожты вал пичи ке но гожтэт, ас киыныд кык-куинь ке но чурен. Бен, гожты вал но, только букваос уг эшъясько огез но мемиен. уг улӟыто, уг шӧдо синъёсыз, отысь курыт-а пӧсь-а шокамез. Бер ӝытъёсы ожысь гожтэт вадьсын меми сюлэм ӧз бӧрда лушкемен. Нош одӥг пол колхоз кутсаськонын кышномуртъёс сэратӥзы кылпум. Марьямылэн, шуо, Даша нылыз дышетыны выре ни тылыпум. Ма зэм но бен. Выре. Мемиезлэсь ӵемысь малпаз со усьтыны. Ӝабрес вылэм, кырмиз ява, уг лэзь. Тани книга вайи тыныд. Нуназезэ меми ужын, ужын, гуртэз но бен, ошез но сюдоно. Бертыкузлы ӧвӧл ни кадь кужым. Ӵуказелы ми пунак пыртылӥмы. Шыдэ ини кенер но лэзимы. Скалэз гинэ кыско но мон, меми, гожтэт борды ӵошен кутскомы. Бусы ӵошкыт геры но туж капчи. Уг лу, Микаль, уг лу гыреме. Марья, кылысь, Микаль дорозь дыды. Гожтэт сюрес укыр но кузь вылэм. Ӟечбур, Микаль. Ми улӥськом умой. Пиналъёсмы тани дышетӥзы. Нылмы-пимы мыным ини юрттэ. Муш куинь арня тэльын ужан йылтӥ, ас кожазы утялтӥзы юртэз. Гуртэ кылим, нылпи нылкышноос. Мар чидаммес бертӥд ке, верало. Васьлей выны кошкиз вал тонэн ӵош. Бертӥз. Быдэсак кор кадь тырнамын. Бускель Иван гожтэт вуиз сыӵе. Ожъёс дыръя без вести ышемын. Ондрей кудо сӧсырмыса бертаз. Толон нылзэс вордӥз ни Дуклячи. Нош алигес сюртэм куӵо скалмы кузьмаз Ева кисьтэм кадь сьӧд ошак. Сьӧдай понна ӵеже сиыкумы кымесъёсмес суем пуньы вешаз. Тӧдьы ыжмы туэ кыкто вайиз. Тыныд мон пӧсь кертто, лэзё али. Медам кынты тонэ отын война. Улон уг чик. Лыктӥсь дауръёсын адямиос гожтэт пыр верасько. Куара лобе. Лобе Меми гожтэт. Тылобурдо сямен асьсэ тодэмзыя. Инмысь ӟазег сюрес нуэ гуртсы вамен. Ӟазег сямен гожтэт но, оло, лобӟе соя. Тылобурдо лобе шуныт зарезь пала. Нош полевая почта сюрес лёге кытӥ. Мӧзмем мылкыдъёстэ Меми со ӟеч вала. Атай кытын, тодэ со, гуртлэн нимыз Квитки. Гурт сутэмын. Эгыр писпу вайёс шимес сыло шай киросъёс выллем. Корка бервылъёсын сылмо сэрегпумъёс. Урмем лек кионъёс-а татын сесьяськиллям? Квитки, Квитки. Садо вылэм та гурт. Фронт азьпалан. Дырын-дырын зур как гудыртылэ. Таӵе вакыт Микаль эшъёсыныз бушкен ветлэ тушмон мышкы. Почта нуллӥсь нылмурт со Катерина. Коркась корка котыръяны потӥз. Арня ини сюлмыз шымырскемын, уг тод, кызьы Марья пыр ортчыны. Мар вералод, кыӵе ымын нырын гожтэт пумысь вазиське со тыныд. Куинь сэрего Ӧвӧл таиз конверт. Быдэс арня Катя киын кылле конверт вылэ гожтэм ки но мукет. Нош адресэз солэн ик, Микальлэн. Туннэ ке нош амал ӧвӧл, пыроз. Таиз гожтэт тодмо куинь сэрего. Ой, мар вайид, Кати? Малы пегаськод? Монэ оло кариды ини тушмон? Вуэм, вуэм гожтэт отчы. Фронтэ. Тани вылаз печать но пуктэмын. Гожтэт, пе, мед луоз берыктэмын. Ассэ, лэся, шедьтӥллям